Obat batuk Konidin. Konidin ini komposisinya tiap tablet mengandung guaifenesin 100 mg, dextromethorphan 5 mg, klorphenamine millet atau CTM 2 mg. Aturan pakainya dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 1-2 tablet. Anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari setengah sampai 1 tablet atau menurut petunjuk dokter. Cara kerja obat ini bekerja sebagai antitusif, ekspektoran, dan antihistamin. Indikasi dari Konidin ini untuk meringankan batuk. Kontraindikasinya, penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, eksitasi, tremor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan sulit berkemih. Untuk peringatan dan perhatian, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, gangguan jantung, dan diabetes mellitus. Tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun, wanita hamil, dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Selama minum obat ini, tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernafasan, misal asma. Untuk satu stripnya ini ada 4 tablet.